Amang pada nami. Gabi mang gabi. Neng Roma hami di nama anda poton. Haha parudul nami. Di nalau pasaton. Jabar titi maraku. Beda mang ma godang nau bartusi. Di tuhata mulate manang dihita dang pola sukuno be molo sinuku sangkar gabe hururuan molo sinuk mo paruku masa binoto partituran pala sukuno ku benami be nungau bigi hami nakaning panggoraon sian pamuruan nami ia hamu hula hula songo si jalo ti marakup rajai siahan molate ma di tuhata dihamu haha parudul nami dinamalas niroha hita sadarion Imana majalo pasu-pasu pardonga saripeon anak dok boru ni huriai ima beremuna nagabe helanami tu boru nami boru pajaitan idok na tua-tua hok bejabui hok domar dulang-dulang manang sedia pe berei mangalak boru tong doi boru ni tulang atong hami ma boru pangitubu hamuma boru panurudun marpada mahita tujulanon molo adong aka ulau ni anakota tujulanon molo hamu di jolo hami ma di pudi molo hami di jolo hamu matong di pudi marpada mahita di ulauta yanakota tujulanon sisa datang yang mahita asa gabe rumah tangga siti ruon ma ibo morota tu jolo anon gudang do ujalo hami sinamo ni borutai asa sita tada sisada hasuto kita tu jolo anon di ulau ni anak kota saotik sian sinamoti upasahat ma dihamu songon jabar titi maraku si titik mana si gopa orang gulang pangarauna tung songon ope na boy tapasatami songon jabar titi marakup saya tuan de batama manggohi pasu-pasuna amang padinami gabe mang gabe jabar titi marakup bae damang ma godang naho barusi ira Satabiraya, ina soribra, satabirihamura, otangan dongasa, oras. Mulai tema di Tuhan Perdeka Basai di ulau di Bagasa Sadario, terlumui matutu di hamo amang boru nami Raja Sianipar. Ingok dohamu tutu di podian putta si jolo-jolo tubuh, ima sopa manak merdongat tubuh. Soba marhula-hula elek marburu di somma tutu hami hula-hula muna margasyahan ima si jalo teti marakub dinong marhasohotan berenami siat tonga-tongani keluarga muna naksongoni tutu di hamuna angki parhudul lami gabe raja bajaitan songon nai dok komunai angki parhudul ima tutu nangro rajani pamurut margasyahan ipar pasahaton ada nagok tuhamuna naung mardonga saripe boruta siat tonga-tongata ido tutu anggi parhudul molo marhamulian borui tutu dia pala partikenom mahita merpeden songon edokon dua idokon hok perumai hok marbulang-bulang siat dia bebere namiom mangalak boru hok doi boroni tulang hemat tohodoi tutu dia pala partekianon bere namion mangalak boru muma ima anggi parhudul lami boru pacaitan alai anggo di jolo nami boru siahadon di adopan nami takas medutu marpada kita dia pala partekianon molo hamu di jolo hamima di pudimu
Molotung hami di jolo hamuma di pudinami. Om matutu pada tatu akarina bangihut. Tunga hape namasa di berenami do di borunami. Siap mulai partikiano. Alani ala di sodo apola tulangna. Naro siap Kalimantan do siap Jogja. Alani tamado puang anaha do honom muhata sautik tu bereta. Anggia tutui pasu-pasu Tuhan rumah tangga nih bereta. Mauliate madi tuhata ala dilihat do pehita bui meras niro hadikikyon. Jadi hami Rosia Jogja tulang di sisi monon. Oma ibotoni edakot siakangan. Edakot masih pudan nami. Jadi kami sangat bersyukur bisa menghadiri acara pernikahan dari bere kami ini. Kiranya Tuhan yang menjadi penghulu bagi dia, Tuhan yang menjadi juru selamatnya di dalam kehidupan rumah tangga kalian ya monia, ya boru ya, ima dokonon nami siak kami, mulai ma. Jadi mulai ate mari Tuhan, mulai ate nang di kita. Jadi song kami itu laido itu, saya gajang mau murmuna, asa totok kamu. Boy tok satu nama pairing-iring popo. Gimana boy pas satu terima. Mulai tema manabay hatani ima dongat tugu nami Nasia Kalimantan do Nasia Jogja. Terkhusus tulay nami do tiboto nami. Ngagok las ni roha di hita di pala partikienon lay ito. Nunga sahak betang yang munay. Marhaso hota bere nami yon. Alani do honon nami matulay nami do tiboto nami ador halukka matogu-togu ni lobo ador hatiti matogu-togu ni horbo benggeng saur matua ma iboto nami lay nami satu namar nini satu namar nono naksongon itu tu bere nami do tuburu nami bere na burju di sorrodo tulangmu tulang dari Kalimantan dari Jogja di pesta pernikahan ini. Ini adalah hari yang sangat bersejarah bagimu. Karena itu tulang mendoakan kiranya kalian menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Andalkan Tuhan di setiap perjalanan rumah tangga kalian. Dohonon nami masya tulangmu giring-giring ma kosta-kosta di dolok ni purbatua. Hatok ma bere nami boru nami mangiring-giring. Hut marok-marok. Di amuna rajane amang boru nami sianipar naksongon yang kiparhudul lami Raja Bajaitan Gabi haruli. songon dok komunai ang kiparhudul godang doy jalahamu sinamok ni borutta siapa murota jalalos di pasahat tamu tutu tuhami har podul muna alani dohonon nai matutu bagok manawar halto dulu manamar robian oras mahami ha parhudul muna nama jalo tuga dana madi hamuna. Sasa ni solo masa matubotean. Nunga sahat tu jalo hami di son Jabar titim maraku. Saya sahat mahita salu na tu panggabian. Satu parhorasa. Boti mahami ang kiparhodul lain pasatay batu hamuna. Pada nami. Pada amang majo musik na hobartu sih. Satabiba ama bersabron satabiba ina soribara satabiri hamuna kado sahuta narotu pesta usu dianak nariyo naru behan dot parbolon mada foto kamu tulang di pavilion narai pasato titip maraku bong narotu jono lihat nalolo burung kabar tabu burung di sibar nasura si jano mati timbaraku hidok mata pasu-pasu yang kari haudura bahai pacamuran direre saya hodoi boru itulah beriseperi ala pere saya hodoi
poi boru di tula Zalo Bori sepedi alla pere Santa viva ama Ama raja bro Santa viva ina Ina solibara Santa viva